Emo king kilub na ng eskwela mimiral ing peligro nunay patiking digital world. Iti indinikdik ng Senator Bam Aquino kay batning insidente ning pamamaril king metong eskwela king Tacloban City ake mate da rengatlong estudyante at kay sugat da naman renga 20 magaral. Agpang king senador may kipagpulong ni kareng metong kareng survivor at pamilya da ren biktima at dinikdik na responsibilidad ning gobyerno na siguraduhan ning kaligtasan da ren magaral king kilub da ren eskwela. Nung nangyari po yung attack nung Lunes, agad-agad ko pong naisip ang aking mga anak at kung ano ang gagawin ko kung sila ang nasa ganong sitwasyon. Utang po natin sa mga kabataan ang mga ligtas na campus at eskwelahan. Utang din po natin sa mga magulang ang kasiguraduhan na ginagawa ng gobyerno ang lahat para ligtas ang kanilang mga anak. Katukinan iti, susulong ning senador ing pamag-revise king Juvenile Justice Act. Agpangkaya, pistamat kapag nasaning batas na protektan la ren kaya nakang atsuking peligro, kailangan niya pamuring lawan iti uling darakal la reng krimen a kasasangkutan da reng menor de edad. Gahain po tayo ng panukala para suriin at amyendahan ang Juvenile Justice Act. Ang bibigyang diin po natin ang mga karumal-dumal na krimen gaya ng pagpatay at panggagahasa. On late July, dyan mapag-uusapan ano ba yung mga pwedeng gawin para palakasin, amendahin, or pagbutihin itong juvenile justice law. Because more and more, lumalabas talaga na merong gaps. Merong gaps, kailangan ng mga changes, and ang magiging debatihan dito is whether the changes can improve the law. Sinabi na mo rin Aquino na miyampang panukalang mamye mas malino at mas matigik a responsibilidad kareng kaya nakang sangkot kareng mga bayat a krimen, kalupan ning pamamate at rape. Asahan lang pisabyan ren posibleng amendments king hearing ning Senado bayo mapupusing July. Kawani Keti, suportado niya naman ning senador ing panukalang maglimit king pamangamit ning social media kareng anak ka alapang 15 anyos. Kukulay chay Aquino kareng pengari napasik na nga ning komunikasyon king karelang anak at maging mas makatutok king karelang online at offline activities. Agpang kaya magumpisay tunay proteksyon dareng anak king kilub na ning toknangan, pamilya, eskwela at komunidad. Yung sa mga chat groups at sa social media, may radicalization na nangyayari. And radicalization towards extremism, radicalization in terms of doing violent things. Yun yung kailangan nating bantayan. Kaya babalik ka mo sa social media. Susuportahan din po namin ang mga panukalang nagbabawal sa social media sa mga below 15 years of age. Yan po yung mga gagawin po sa legislature. Para masigurado na hindi na to mangyayari muli. Samantala, asahan niyang pisabyan king Senate Committee on Basic Education karen tutuking paruminggo ing panukalang School Safety Act bilang parte ning pamagpasika ning seguridad kareng eskwela. Kailangan talaga mabantayan natin yung mga bata. Kailangan may relationship ka sa mga anak mo para mapag-usapan nyo yung mga bagay-bagay and ma-alert mo rin if there's a potential danger. Hindi lang siya anong gagawin mo kapag may shooter na drill eh. Kailangan yung nadidrill rin sa atin sa mga magulang. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga, balitang tutu king Balen, susuyo.